Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Alhamdulillah, sama-sama kita ucapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana di kesempatan malam yang penuh barakah ini kita masih diberikan Allah Subhanahu wa taala umur, kesehatan, kesempatan sehingga dapatlah kita berkumpul bersilaturahim bersama-sama memperingati Isra dan Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekaligus haul daripada guru kita yang mulia yaitu guru sekumpul. Mudah-mudahan kita sebarataan diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam tak lupa pula kita haturkan kehadiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada sahabat, qarabat, tabi'in wa tabi'it tabi'in ila yaumiddin. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah tadinya kita sudah bersama-sama membaca maulid daripada Maulid Al-Azab yang mana ulun luar biasa terharunya mendengar berapa kali umpat maulidan kada ada nyaring memang kayak ini sahutannya luar biasa. Yang adanya tuh gaya mengantuk lawan setengah lapar. Kalau malam ini tuh ulun lihat kayaknya gaya imbah makan berataan makanan gak sudah. Semangatnya luar biasa. Karena di dalam sebuah kitab disebutkan ada di zaman dahulu seorang laki-laki yang mana seorang laki-laki ini melampaui batas kemaksiatannya. Lalu seorang laki-laki tadi suatu ketika singgah atau mampir di suatu majelis yang mana di majelis itu dikisahkan oleh si guru tadi, si ulama besar tadi, ujar sidin barang siapa membaca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan meninggikan suaranya maka masuk surga, ujar sidin. Nah lalu si laki-laki tadi ketika gurunya mengucap salawat dia mengeraskan suaranya membaca salawat sehingga dengan kerasnya suaranya orang lain pun semuanya keras mengangkat suaranya membaca salawat. Maka dengan barakah salawat tersebut sampai umur si laki-laki ini meninggal dunia dan di malam pertama orang sekampungan bermimpi melihatnya di dalam surga. Ternyata ditanya oleh orang, wahai seorang laki-laki, apa amalan ikam, apa gawean ikam? Maka dahulu ikam ni saraba bisa kababinian rajanya, pecudi rajanya, kapambetuan tiap malam. Bah kada ada kisah, pokoknya apapun ada adanya. Ujarnya, aku pernah suatu ketika duduk di majelis tuan guru, aku mengucap salawat menyaringkan suaraku, maka dengan barakah salawat tadi aku diampuni Allah dosa. Maka aku ditempatkan di dalam syurga. Mudahan kita berdatang masuk dalam syurga. Amin ya rabbal alamin. Luar biasa. Maka syairnya syair bahari berdataan. Bujuran jarang orang membaca syair bahari itu jarang benar. Allah Allah al-madad ya Rasulullah itu sebelum tahun 2000 rasanya lah jarang orang bawakan lagu kayak ini bang. Ya Allah lagu dangdut itu jarang. Luar biasa. Apalagi nang ya Rabbi ya Rahman wa munzilal Quran
Bahari panyeran juga Bang Le. Tapi wah ini suaranya kada kawa lagi kayak Bahari. Bahari masih bujang. Wah ini pecah deh. Nah jadi alhamdulillah kita malam ini bersolawatan ya Allah barakah Rasulullah. Adalah suatu kewajiban bagi kita sebarataan meyakini bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah mempunyai mukjizat yang sangat banyak. Kewajiban kita mempercayai. Di antara mukjizat Rasulullah yang banyak, di antaranya yang paling besar adalah Isra dan Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takajud di dapur. Umpat-umpatan mic-nya benyaring lah. Luar biasa. Anu nih suara pina berubah juga guru enak. Nak esok anak naik di masjid nih. Guru hamdan kada kawajar menggantikan. Mudahan sehat. Kah Maulid. Nah, jadi suatu kewajiban bagi kita meyakini bahwa Rasulullah itu adalah mempunyai mukjizat yang sangat banyak. Di antara mukjizat Rasulullah yang paling besar adalah diisrakan dan dimi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala di malam ke-27 daripada bulan Rajab. Nah, tentunya kisah Isra Mi'raj ini apalagi bubuhan pian orang cak diundang, sering diundang nih hafal sudah kisahnya. Cuma kenapa kita kisahkan Isra Mi'raj diulang-ulang? Karena Isra Mi'raj itu adalah suatu kebahagiaan bagi Rasulullah. Karena ketika Rasulullah itu ditinggalkan wafat oleh istri beliau yang bernama Sayyidatuna Khadijah, Rasulullah itu sedih. Sedihnya kenapa? Karena orang yang membela agama Allah, orang yang membela agama Rasulullah, meliwat hartanya, jasmani dan rohaninya dikurbankan untuk agama Rasulullah, meninggal dunia. Kurang lebih 1 bulan setelah Sayyidatuna Khadijah meninggal, paman Sidin yang membela Rasulullah terhadap gangguan daripada orang-orang kafir pun meninggal dunia. Lalu Allah Subhanahu wa taala menghibur kekasihnya yaitu Rasulullah diisrakan dan dimi'rajkan. Bagaimana Rasulullah kada gembira, bagaimana Rasulullah kada bahagia. Isra Mi'raj ini tidak pernah terjadi kepada nabi sebelumnya dan kepada siapapun sesudahnya. Hanya terjadi kepada Rasulullah, maka sungguh bahagia Rasulullah. Nah, ketika Rasulullah bahagia lalu kita memperingati Isra dan Mi'raj, tentunya kita membahagiakan kebahagiaan Rasulullah hakikatnya. Nah, jadi artinya kita bermi'rajkan ini artinya membahagiakan, menghimungi hati Rasulullah karena mengingatkan sejarah bahagianya Rasulullah ketika berjumpa dengan Allah. Nah, tentunya sebelum diisrakan dan dimi'rajkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terlebih dahulu Rasulullah itu dibedah atau dibelah dada Sidin dari bawah leher sampai bawah pusat, dibelah. Nah, untuk apa dibelah? Yaitu ditambah-tambah kesucian Rasulullah. Rasulullah itu sudah suci lalu ditambah lagi kesucian. Kenapa? Karena untuk menghadap orang yang maha suci yaitu Allah Subhanahu wa taala. Lalu di situ dibersihkan dan diisi dengan ilmu, iman dan yakin. Nah, lalu tadi dibelah, dibersihkan, bahasa kitabnya dibersihkan, tapi artinya disucikan, ditambah kesucian. Itu isyarat pelajaran lawan kita bacaan. Artinya hendaklah kita membersihi zahir dan batin kita daripada dosa. Dengan cara apa? Bertaubat kepada Allah, beristighfar kepada Allah. Jadi Isra Mi'raj itu kisahnya beratan adalah hikmah pelajaran gasan diri kita. Nah, jadi Rasulullah tadi ditambah kesucian diisi dengan ilmu. Artinya apa kaitannya? Orang ini kan bisa mendapatkan ilmu kalau dosanya banyak benar. Itu bahasa pahamannya tuh kurang lebihnya.
Karena al ilmu nurun wa nurullah la yuhda lil asi. Ilmu itu adalah cahaya, dan cahaya itu kadang mau bepar lawan orang ketujuh maksiat. Nah apalagi kita nang sekolah ini banyak istighfar, minta ampun lawan Allah. Apalagi ini bulan Rajab, bulannya istighfar, bulannya minta ampun lawan Allah. Kita perbanyak istighfar lawan Allah, manfaatnya gasan diri kita dan gasan kedua orang tua kita. Nah itu pelajaran daripada Isra Mi'raj, kita bersihkan hati kita daripada dosa. Karena ujar guru ulun, hati kita itu laksanakan, dicontohkan sini nah kayak ini nambah lubang. Nah di luar daripada muhara, bahasa bagian muhara daripada lubang ini itu ada beberapa macam yang mengelilingi: iblis, dunia, hawa, nafsu. Itu hati kita tuh, itu yang mengelilingi tiap detik, bukan tiap hari, tiap detik. Itu yang mengintai terus. Apabila hati kita ini kosong, mereka yang masuk. Apabila mereka ini masuk, jangan pun 4 macam ini, nafsu, hawa, iblis, dunia, satu aja yang masuk ke dalam hati kita, menguasai hati kita, hancur sudah. Apalagi semuanya masuk. Nah maka oleh karena itu bersihkanlah hati kita. Di antaranya perbanyak istighfar. Yang kedua perbanyak zikir. Isi hati kita dengan zikir kepada Allah. Sekira kada ada kesempatan nang bubuhannya ini masuk ke dalam. Maka apabila hati dikuasai oleh nang 4 macam ini, rajanya sudah ditaklukakannya, rajanya ditundukkannya, nah ia sudah diatur oleh mantrinya. Ya Allah. Rajanya kada bakotik lagi pintar mantri daripada raja kayak Pak. Dia becatur lah Pak. Rajanya kalau iyanya lo nang diselamatkan. Ini rajanya dihantar orang berhulu mati anak buahnya. Nah, nang kayak itu tadi. Ini hati nang kita jaga. Nah itu tadi perjalanan Isra Mi'raj, hati dibersihkan. Apabila sudah hati bersih dengan perbanyak istighfar, maka insya Allah mudah untuk mendapatkan ilmu. Nah apabila ilmu kita dapatkan, gasan kehidupan kita ini nyaman. Apapun kita harus didasari dengan ilmu. Amunnya kada berdasarkan dengan ilmu bahaya. Orang tuh kada ilmu mabukul terbang kayak bahabar. Bincul kawan-kawan. Ya kalau aturannya tuh ada nang indung nang ini tang ya kalau lah. Tung tang ya kalau amun dong berataan baiklah bunyinya, ada ilmu juga. Jadi apapun kita ini didasari dengan ilmu. Nah apabila didasari dengan ilmu, nang digawi itu nyaman, mudah dan nikmat. Banyak kayak lagi kisah yang dibahas. Nah kita malam ini kerusah lawas-lawas di malam Jumat nih. Uyuh udah baku ciakan. Minum. Nah lalu tadi setelah ditutup, habis dioperasi ke bahasa kitanya Allah, dibedah lalu Nabi tadi diisrokan dan dimi'rajkan. Nah jadi tadi kita bahas masalah taubat istighfar tadi. Ini penting bagi kita, apalagi di bulan Rajab, karena kita ini dosa itu kadang sengaja, kadang kada sengaja pun tagawi. Contoh, ketika kita naik kendaraan di siang hari, kalau malam masih aman, mengandalkan cahaya lampu, tapi kalau siang terang berataan karena matahari. Ketika asik kita berkendaraan, ada bebinian menyalip mendahului kita, menyalip mendahului kita, imbah menyalip nah di muka kada bajak kada laju lagi. Maka bibinan menyalip ini tadi rambutnya beurai. Tahu beurai biarlah. Buhan mata pura tahu beurai, buhan sini kada tahu. Kada bakurudung aurat kada. Aurat bagi bibinian. Bila kada bakurudung tuh keluar rumah kelihatan dalakian lain, haram hukumnya, dosa bagi kita. Laki kada menagur, laki melihatakan berdosa juga serumahan. Kada gagampangan pian biisi bini kada kau mendidik ni nang belum berbini ni lah. Nah kaji ilmunya kayak apa, sekira bini itu menurut maasi. Kisah bini kena timbul anak kawin bulikan ya Allah.
Nah di ketika inya nih menyalip berdahulu maka bebinan wah ini masya Allah pakai baju yokin sih kan bahari itu bahasa Inggrisnya tahu pian yokin sih lah guru artinya yokin sih itu artinya kutang halak paget gitulah. Kayak apa pian katiak tabuka maka katiak berbulu pulang bibiniannya masya Allah pinggang kelihatan di muka kita bahkan daraan ayo dilihati dosa kada dilihati mubajir ya apa kabar barang bagus pada di rumah ya Pak kada melihati nabrak orang nah dosa kada memang sekali melihat tuh nikmat ya Allah lah sekali talihat amun balampak ini tuh melihati ngarannya dosa istighfar nya bila tasalah Allah Ta'ala ini nyaman minta ampunnya minta ampun astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim ya Allah ulun melihat nang tadi Allah itu haram ulun minta nang halal nyaman ya Allah lah ini ada kisah bahari ujar Nabi man tarakal haram nadal halal jadi di zaman Rasulullah ini Rasulullah berdudukan lawan sahabat rahatan Rasulullah bana nasihatan ujar Rasulullah man tarakal haram nadal halal barang siapa meninggalkan yang haram maka akan mendapatkan yang halal waktu Nabi berpandir lawan sahabat maling nih lewat tahu maling kenal maling jadi maling ini mendengar Rasulullah bana nasihatan maka maling tadi membawa linggis ini hendak membongkar rumah orang berjalannya terus cuma ingat masih pandir Rasulullah tadi ingat terngiang-ngiang di telinga nang dinaikinya rumah siapa rumah janda nyawa ini banyak janda pada duda pian bujuran ujar Mustafa tampar soko habis itu bongkar buka congkel jendilanya masuk si maling tadi rupanya tengah malam ini lapar barut melihat makanan di dapur pina banyak hendak mengambil hendak memakan ingat ujar Rasulullah barang siapa meninggalkan yang haram akan mendapatkan yang halal tadi jadi mengambil inya kita ini sebutin jauh kita sadar itu aja bila kada sadar biar banyak ilmu ada berguna juga inya sadar tuh intinya bila orang tuh sadar berarti nafsunya mutmainnah sudah ya kah habis itu masuk ke dalam kamar buka air lamari kan yang dicari ini perhiasan asalnya nih mencari Pak melihat bibiniannya dulu nih paha tak buka masya Allah hendak menggawi keingatan pulang ujar Rasulullah barang siapa meninggalkan yang haram mendapatkan yang halal kada jadi pasang silawar bahasa bujuran. Inilah mengisahkannya Habib Idrus bin Abdullah kisahnya di mana kasih ambilnya ini dari Habib bujuran kada mungkin asal-asalan lah habis itu dua sudah nih meninggalkan haram buka lamari melihat perhiasan hendak mengambil ingat pesan Rasulullah barang siapa meninggalkan nang haram dapat nang halal rahatan bingung gugur perhiasan tadi kebuh dapuk gugur tak bangun si janda tadi buka maling lari maling ya bedanya maling dan perampok tuh lain kalau maling orang bangun langsung lari kalau perampok orang bangun langsung digasaknya kan itu bedanya perampok karena ulun berdiam para kampung dan bubahan perampok pian tahulah banyak situ mati nang kada bahinak bujuran ulun ni sekira pian tahu ulun aslinya Amsterdam amun teh sedikit masuk ke dalam di sini sementara aja karena nang akhirnya di kuburan juga ya Allah akhirnya si maling tadi lari takutan lari bersembunyi mendatangi bubuhan Rasulullah tadi Rasulullah tuh kan tahu aja sidin melihat aja artinya dang di manakah nampak lawan Rasulullah tuh kada ada yang cuma Nabi berdiam aja si babinan tadi berteriak maling kekajutan barataan orang sekampungan bangunan nang jantungan gugup kayak itu kalau orang berteriak terkajut itu kalau salahkan tukang amik lah kanya ringan maaf begayaan
melatih jantung aja, masih aman gak adakah? Akhirnya orang sakampungan bangun, mana malingnya? Langsung dikejar, bahari kadada listrik, kadada lampu. Ya kalau lah, jadi kada kayak wayah ini, pang kemana maling kelihatan lampu listrik. Akhirnya dikejar, dicari tadi. Lalu rombongan pencari maling tadi bertemu dengan Rasulullah. Maling tidak ada di tengah-tengah Rasulullah. Cuma Rasulullah kada mau membuka aib orang langsung kan, kada mau. Ujar Rasulullah, kenapa nih pina rami bener nih kan apa bahasa kitanya nih. Anu Rasulullah, ini rumah si janda ini tadi lah dinaiki maling dan malingnya tadi lari. Imbah apa ujar Rasulullah? Kada dapat kami mencari. Nah ujar Rasulullah, wahai si janda, ikam hendaklah hidup ikam tu aman. Ada nama jaga ikam, ada nama ngawani ikam. Hendak benar janda tidak apalagi lolos parai bahasa kitanya tuh. Ikam hakun aja Rasulullah, ikam malam ini kunikahkan. Anggih lawan siapa Rasulullah, mun pian Rasulullah memilahkan ulun siapa aja, aku raja. Langsung ditunjuk Rasulullah si maling tadi. Sini tuh bahasa Banjarnya, toh sini. Ikam hakun lah nikah lawan janda nih. Jauh akan balas 1000 perak. Akhirnya malam itu dinikahkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam si maling tadi lawan si janda tadi. Imbah nikah, bulikan mana ke rumah si janda tadi. Orang bulikan dan malam guringan masing-masing. Akhirnya si laki-laki tadi dasar bujur sadar sampai ke rumah. Ujar nang bini, kak, pian lapar kah? Lawas aku lapar. Nah, ayo kita makanan di dapur. Nang tadinya haram jadi halal kada. Imbah itu pulang masuk ke kamar. Kenapa? Belum habis kisahnya. Ujar nang bini, ka ulun ni berterima kasih benar lampian karena pian ni pilihan Rasulullah. Pian mengawini ulun, ini nah harta ulun ni jadi harta pian halal kada. Imbah bang, nah diri ulun ke ais sepenuhnya gesan pian. Apa kabar? Malam Jumat pulang. Nah, padahal kasih bulikan lah. Nah itu tadi kisahnya meninggalkan yang haram dapat yang halal. Nah lalu tadi kita ini perbanyak istighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Teringat kisah almarhum guru kita guru sekumpul yang mana beliau itu sewaktu guru bangil hidup, beliau diamanahi atau disuruh mengamalkan istighfar sebanyak 10.000 kali tiap hari. Dan istighfarnya tuh kada pendek, panjang pian. Kalau astagfirullahaladzim itulah kas saja tuntung 10 menit 1000. Doanya apa? Rabbighfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baitiya mu'mina. Panjang, Rabbighfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baitiya mu'mina wa lil mu'minina wal mu'minat. Ada di Quran tuh. Nah istighfarnya itu disuruh guru bangil, guru sekumpul mengamalkan 10.000 tiap hari. Ayo kita berapa persennya 10.000? 10% daripada 10.000 untung sudah. Bila pian kau mengamalkan 1000 sehari istighfar, insya Allah hati lapang, hati nyaman. Cuma ujiannya macam-macam. Jika kita mengamalkan bini lah kadang garing, anak lah garing, nang sekira-kira kita lengah lawan bacaan tersebut. Nah untuk menjadikan sekira kawa istiqamah itu 41 hari dahulu digawi rutinakan. Dan kada kawan itu kada ada guru nang membimbing pian, kada kawa ngalih. Jadi ulun ada di antara perguruan amalkan ini jusiden. Berat untuk mempraktikkan itu berat, tapi barakah guru alhamdulillah bisa kita mengamalkan. Kada kawa kita ni kada ada daya upaya kalau kada ada barakah perguruan tu kada kawa. Nah nangka itu guru sekumpul istighfarnya padahal sidin orang nang terjaga dipelihara oleh Allah. Iya tu istighfar 10.000 kali
setiap hari, belum lagi salawatnya. Makanya di dalam syair Syekh Saman, qutbun kullil aqtab fatihun lil abwab man atahu makhab wa hudhi bil ghufran. Ada kalau syairnya, kul kutubu kullil aqtab, orang wali kutub itu apabila kita datangi sidin waktu hidup kah, sudah meninggal dunia kah, fatihun lil abwa, masalah apa aja akan terbuka. Jadi teringat kisah kurang lebih sebulan yang lewat, ada orang Jakarta datang ke rumah ulun dibawa oleh kakak ipar. Jadi sidin ini kisah orang kutub, orang wali kutub tadi membukakan pintu-pintu yang tertutup bagi kita. Masalah apa aja kan selesai dengan barakah beliau. Jadi ada orang Jakarta tadi, kebetulan waktu itu ulun bulik pengajian umpat wadah Habib itu jam 2, hanya ada di rumah bersiap-siap hendak mengisi pengajian. Ibu-ibu datang ipar tadi bawa, jadi 10 menit ulun menghadapi tadi terlambat turun setemat berkisah masalah permasalahannya tadi. Habis itu ujarnya, ulun nih Ustaz, masalahnya nih luar biasa, susah untuk dipecahkan. Lalu pada suatu ketika inya ini duduk melihat gambar guru sekumpul. Sebelumnya belum pernah kenal dengan guru sekumpul itu siapa, tidak pernah kenal. Lalu bepander lawan kakak ipar nih waktu kejadian itu di mana Muhara TV sana. Siapa itu Kang Jar? Ujar ipar, itu nangaran guru sekumpul nang haulnya sebulan Rajab ini. Masya Allah Kang Jar. Inya ini rupanya tahu dengaran, melihat gambarnya belum pernah mungkin. Lalu bakisah inya, ulun kangaya semalam ada masalah besar yang mana masalah ini susah untuk dipecahkan. Dahulu ulun bertambahan satpam di porosahannya begawi nih. Jadi satpamnya ini rupanya berisi perguruan, gurunya ini murid daripada guru sekumpul. Nah silsilahnya nih. Lalu si inya tadi orang Jakarta tadi berkisah lan satpam aku ini ada masalah kayak ini nah. Tolong pangcariakan murid guru sekumpul. Lalu disampaikan satpam lawan gurunya, guru ulun ada bisi kawan di gawian orangnya kayak ini. Ujar si guru tadi, suruh inya amalkan kalimat ini. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Itu aja yang diberikan amalan lewat si orang tadi. Padahal kan ini amalan dari guru sekumpul. Nah, cuma kaitan amalan tadi lawan guru sekumpul. Langsung ulun baca kangaya amalan tersebut, masalah ulun tuh seolah-olah seperti apa orang bahasa Banjar membuangi kalimpanan, hilang langsung plong masalah tadi, langsung nyaman hati. Wiritan orang wali kita amalkan, iya tuh langsung lapang hati kita. Nah lalu sidin tadi semangat benar hendak benar disiarah ke makam guru sekumpul. Nah lalu bulik dari TW hendak ke Jakarta, singgah dulu ke sekumpul, dibawa ziarah. Jadi menangis saja bawaannya di makam guru tadi. Jadi orang wali amalannya jadi amalkan yang itu tadi seakan-akan sepele benar, seakan-akan padahal itu luar biasa. La ilaha illallah itu kan kalimat tauhid. Masalah tadi pelong semuanya, seakan-akan kada ada masalah lagi. Barakah orang wali, fatihun lil abwab, membukakan masalah-masalah yang sulit lawan kita. Man atahu makhab, orang yang datang lawan orang wali tidak bakalan rugi, wa hudzi bil ghufran, dan mendapatkan keampunan. Kenapa dapat keampunan? Istighfar sini aja napa? Waliman dakhala baitiya mu'minan, ya Allah ampuni dosa ulun, dosa kedua orang ulun, dan dosa orang yang masuk rumah ulun. Doanya pas saja kalau tuh lawan syair 10.000 sih kita nang saling banyak dosanya 100 jangan terbaca kayak apa hendak sugih pada orang. Luar biasa ya. Nah ini tadi diantara kisah guru sekumpul dan nengaran sidin orang wali, karamahnya luar biasa. Ada diantaranya ulun bisi abah angkat di Kota Baru ngaran sidin Abdul Sani. Sebenarnya beliau adalah seorang Habib, cuma kada mau dipadahkan Habib sidin.
saat ini sini sakit-sakitan. Umur sini lebih 70. Jadi sidin ini berkisah aku ru'ay sini badul tu uruk kan ulum angkat sama abah lawan sidin ujar sidin aku ru'ay sini pernah bilang ke rumah guru sekumpul masuk ke jalan belakang rumah nih kada lewat depan kada. Pas masuk ke rumah sidin itu ternyata di tawing tuh di tembok tuh ada gambar itu jadi aku kenal orang tuh orang Dayak dan kada Islam hidupnya di hutan Kota Baru Parak. Aku tuh sini coba di hutan ngarannya tuh Duringgi. Nah, pas aja kalau orang Dayak ngarannya Duringgi. Sekalinya di wadah guru sempat terusan Muhammad Alimuddin. Jisidin gambarnya sama ngarannya lain. Mbah masuk rupanya ngaran guru ni wali isi hati nang datang ni tahu ujar sidin ni wali Allah yang mastur. Akhirnya nangaran abah angkat ini tadi sidin yakin tahu sudah rumahnya boleh dari sekumpul langsung dicari sidin di hutan tadi. Bawa sidin kawan nangaran ke hutan masuk ya Allah berdua bertiga sampai ke sana. Jadi sampai ke rumah itu assalamualaikum ya sidin. Sarik sidin nang Duringgi nang bangaran Duringgi ini sarik. Artinya sarik diucapkan salam nih. Kenapa Ika mau ucap salam? Aku ini kada Islam kan kayak itu bahasanya nih. Cuman abah angkat ini sudah tahu guru madahkan ini mastur. Nya orang wali ini pian ujar guru sekumpul juga nyaman mengenal Allah daripada mengenal wali. Mun wali ini kita mengenalnya bakal kelakuan akhirnya kita kada percaya berujung katulahan. Nah lalu akhirnya tadi masuk sidin. Langaran Duringgi tadi itu di dalam kalambu. Nah habis itu datang tamu tadi keluar pada kalambu. Nang anak sidin bini sidin tuh memadahkan Duringgi tadi tuh orang gila kan. Anak lawan bini aja memadahkan situ kegilaan karena bepandir sorangan. Nah jadi hati-hati mina bepandir sorangan tuh banyak wah ini tuh. Banyak wah ini kakak-kanakan bepandir sorangan, tatawa sorangan banyak juga. YouTube ya Allah nanti dilihat. Nah lalu akhirnya keluar dari kalambu tadi memingkuti hintalu. Nah cuman ujar abah angkat tadi, aku di sini bisa bahasa Dayak, kawan nang bawa ini kada paham, jadi aku jarang paham. Nah artinya nih hintalu, tadinya kan bepadah kada Islam nih, imbah keluar pada kalambu, nah hintalu di sini aku tadi datang di Mesir. Ini oleh-olehnya di sini. Wayah mana datang di Mesir dari hutan aja bayangkan, secara logika kada masuk akal. Ya Allah. Nah habis itu kulihat guru aja sih dan dasar lain hintalunya pada hintalu udah kita hintalu burung wadah kita ini lain pokoknya hintalu ayam lain hintalu burung lain pokoknya dasar bujur itu luar negeri hintalunya. Nah habis itu pandir selesai itu bulikan sih dia. Imbah bulik tadi di antara kawan abah angkat ini berkisah-kisah lawan orang bahwa di hutan tuh ada wali kayak ini. Lalu berhubungan hendak mailangnya sidin. Orang wali ini sudah bersembunyi bila ketahuan antara dua bila kada meninggal kantapan itu atau mati. Itu orang wali nang mastur. Lalu akhirnya berhubungan datang ke sana sekalinya apa kabar meninggal sudah sidin. Nah lalu ditakoni oleh abah angkat ini nang anak tadi apabila sin manggilnya kenapa kisahnya. Jadi ujar nang anak, waktu abah itu meninggal, kami bingung. Banyak nang datang tuh pakaian serba putih, dimandikan secara Islam, dikapani secara Islam, dikuburkan secara Islam. Pas saja kalau tuh kisah guru wali master di sini. Jaka bujur-bujur kada Islam kada mungkin ada nama nangan itu antara dua aja, kada bubuhan wali, malaikat ya Allah. Ini yang tukang kisah ini si dia seorang menyaksikan dan masih hidup di daerah Bungkukan tuh ke atas sepeda jantung kurang lebih mungkin 1 atau 1,5 jam lagi. Situ banyak makam wali-wali di dalam itu ada nang kubur pecah 4 kepala di sana kakinya di sana badannya di seberang sungai ada pernah alhamdulillah kan ke dalam hutan tuh ziarah.
itu makam Habib. Menurut kisah Sidin itu guru para raja-raja bahari dan berwasiat apabila aku mati potong 4. Begitu mati kadang wananya memotong paguruan ya apa purna memotong kepala Sidin. Akhirnya tetap dikapani kayak biasa. Begitu dikapan ternyata ada sesuatu yang aneh, dibuka kapannya makanya potong sendirinya. Iya dikuburkan satu di sini sebarang dipisah di mana-mana. Alhamdulillah pernah ziarah. Jadi luar biasa orang-orang wali ini di mana-mana. Tujuannya apa? Itu menjaga akan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diisrakan dan dima'rajkan. Banyak yang dilihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika di perjalanan. Ada Rasulullah melihat di dalam neraka itu yang banyak penghuninya adalah perempuan. Nah, jadi banyak penghuni neraka itu adalah perempuan. Maka Allah Subhanahu wa taala sangat bijaksana, Allah bersifat maha adil, makanya kebanyakan bebinian itu panjang umurnya. Kenapa bibina itu panjang umur? Karena memperbaiki kelakuan atau perilaku nang tasalah-salah nang tadahulu. Nah itu hikmahnya. Lihat aja orang tuh lah laki bini nang tadahulu mati siapa? Nang laki banyak dudakah banyak janda kau ini? Bro, banyak janda lah. Itu survei membuktikan. Oh. Artinya janda banyak janda daripada duda. Kenapa? Karena Allah memberikan kesempatan ketika lakinya mati, inya sadar dahulu aku laki membantu, dahulu aku laki nang berusaha, wah ini aku harus mandiri. Lalu situ ada sifat sadar untuk memperbaiki diri. Di situ Allah memberikan hikmah lawan babinian. Mapang babinian tuh mati badahulu pang kada baikkah? Oh kada juga. Selagi lakinya itu ridho lawan bininya di ketika meninggal dunia, walaupun lakinya ni kada salih, apalagi salih, bininya mati lalu ridho lakinya tadi surga mahadang. Jadi kira pian hendak pian kah badahulu bini kah badahulu? Siapa ngaran Sidin siapa? Patu Nadi. Ya, ini pilihan yang berat. Menyambat bini badahulu, tampar bini malam ini. Kira siapa pian berdahulu? Ya Pak, ada wani menjawab. Jadi rahasia Allah. Nah itu jawaban yang tepat ya kah? Artinya semuanya itu ada hikmah. Jadi semuanya itu ada hikmah yang terkandung di dalam Isra dan Mi'raj. Di antara hikmah Isra Mi'raj adalah Allah memberikan kewajiban kepada Rasulullah dan umatnya sembahyang 5 waktu. Saya kira apa? Saya kira kita nyaman karena di akhirat dikubur. Karena kita tahu berataan nih dan meyakini bahwa tugas munkar dan nakir di ketika kita meninggal dunia menanya marah buka. Kayak itu kalau pertanyaannya tuh siapa Tuhan engkau? Orang nang sembahyang 5 waktu tunai bujur-bujur digawi kada bingung menjawab. Kenapa? Tanpa kita pernah menghitung takbir Allahu Akbar di dalam sembahyang 17 rakaat berapa jumlahnya? Ayo siapa kau ulun baris setengah juta. 85 kali hitung aja 17 rakaat kali 5 Allahu Akbar, waktu berdiri rukuk Allahu Akbar, sujud pertama 3 kali Allahu Akbar, duduk antara 2 sujud Allahu Akbar, sujud lagi Allahu Akbar 5 kali. Kalau serakaat kali 17 itu nang wajibnya aja 85 kali kita menyebut Allahu Akbar. Apakah kita kada bisa menjawab? Nyaman kada? Kemahiran sudah Allahu Akbar tadi. Nah jadi orang sembahyang itu mudah menjawab mungkar nakir. Waman nabiyuka, salawat rukun sembahyang. Pengalihnya, wa ma qiblatuka, aku sembahyang ada kiblat kada ke Amerika ada. Nyamannya ini bagi kita ya kalau lah. Mun orang nabi sisih murabbi itu nya marab buka guru ulun si anu selesai. Ada ulun ada bisi kisah dan walinya masih hidup. Nah, belum kada madahkan di mana muridnya meninggal
Karena muridnya nya kan gitu pian orang wali itu kada seberataan muridnya dibimbingnya. Bahasa orang belajar ilmu katuhan itu salik ya, disalikakan, dijalanakan, dibimbing bujur-bujur si murid ini tadi kada seberataan kan. Kita ini kebanyakan sebagai jamaah aja nih, murid khusus tuh jarang ada. Kenapa kita kada bisa? Kenapa kita kada ada isi guru nang itu? Karena kita kada sanggup juga. Amalan ada yang kada baca, nang ngajak orang baca tuh kada baca, apalagi nang balain pada orang begini. Nah lalu ujar Sidin tadi, di ketika murid nang dibimbing tadi belum selesai bimbingannya, meninggal dunia, dikubur tetap masih dibimbing oleh guru murabi tadi. Luar biasa orang wali tadi. Jadi ujar Sidin, buahan ikam kan usah mengaji ilmu nang kayak aku aja Sidin. Alhamdulillah pernah ketemu beliau, ujar Sidin, lapah ya Sidin, uyuh ya Sidin. Cukup buahan ikam ini mujahadahnya mengaji Sidin, menuntut ilmu aja jadi Sidin. Ngun kayak kami di sini 30 tahun nangai di sini duduk di guru aja. Karena Sidin umur 10 tahun sudah diberikan kasyak oleh Allah. Seorang habaib wajar aja Bang Lih. Datu Sidin Bang. Kayak kita nih apa Habib hantu bebinian kepanjangannya. Nah lalu begitu murid Sidin meninggal, marak buka aja malaikat. Jawaban murid Sidin dikubur tidak apa? Kena ada yang nama jawaban guru ulun jamnya. Itu jawabannya. Ini ulun yang mengisahi murid beliau nang lawas mengaji lawan Sidin. Nah jadi sebutin aja silsilahnya nih. Kada mungkin muridnya nih asal karang pasti daripada beliau. Sidin nih kasih sibukan juga kada tak ilangi kubur murid. Mbah 3 hari hanyar Sidin mah ilangi. Ujian nang murid tadi tuh guruku datang sudah mbah malaikat melihat malaikat tadi berjauh hai lagi. Ini pun secara logika kada masuk akal. Sesuatu nak itu kalau dengan keimanan lebih daripada itu kita percaya. Kenapa datunya hebat, cucunya pasti hebat. Itu luar biasa. Alhamdulillah pernah bertemu beliau. Nah jadi orang yang dibimbing oleh gurunya itu terarah. Kadang hendak dianulakan Sidin hati. Nya awalnya tuh geretik hati ya, geretik hati karena pada akhirnya nya merasa bayangan guru tuh membimbing akan langsung jadi terarah terus aman terus hidup. Amalkan ini aja Sidin, amalkan ini. Jadi ada nama bimbing karena kita ini kebanyakan dosa, kebanyakan dunianya, jadi hendak diberi amalan yang itu kada kau juga amalkan cukup mahabbah lawan Sidin kan luar biasa sedaya. Nah jadi perjalanan Isra Mi'raj itu luar biasa kalau dikisahkan panjang lagi kisahnya janji terus setumat aja ya kah sadangnya kah guru sudah kalau udah jawaban sih ini mulai tadi apa kisahnya kada paham belum nah. terakhir karamah guru sekumpul yang mana kisahnya ini dari guru Mu'in almarhum yang baru meninggal waktu anak guru masih halus berdua. Jadi almarhum guru Mu'in datang menukarakan mainan gasan anak guru lagi halusnya. Anak guru itu lagi halus permainan kayak kebanyakan kekanakan kita juga, cuma permainannya terjaga di rumah ya. Sampai ke rumah guru Mu'in tadi membawakan mainan tadi anak sin permainan aja rame kan. Ujar abah guru sekumpul guru Mu'in ya Sidin. Jakan nang badunena mintaran abahnya abah aja hendak di Sidin. Cuma kada Bang di Sidin. Wajar aja Bang Joli dari halus sudah dibimbing kada berpegang lawan kuitan yang Allah lah. Jakanya mintaran abah nak ini lah Sidin dikacak-kacak Sidin kertas ditimba sini haro jadi burung terabang. Nah itu guru Mu'in langsung menyaksikan almarhum. Nang mengisahkan lawan ulun tadi murid daripada guru Mu'in masih hidup orangnya. Luar biasa karamah guru kita guru sekumpul. Kita Bang guru kertas dikacak-kacak ditimba jadi burung, kita burung dikacak-kacak haro jadi kertas mati. Ya kan itu karami ya kalau lah. Ini diantaranya tadi. Jadi walhasil mudah-mudahan di malam ini kita karami bahagia ya kalau lah, mudahan sampai ke akhirat bahagia kita, amin ya rabbal alamin. Ini yang bisa saya sampaikan, mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Mohon maaf, hadanallahu iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.